Sakũa ndeto, ndũkaneene ndeto kyaũ kĩolela olela, nĩ kana wĩthĩe nĩwaneena ndeto sya ũĩ na ndeto nini ite mbingĩ, na mũsyĩ weethwa na mũuo. Kwoou, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa kũneenany'a, na no mpaka andũ makaya ngewa. Ĩĩ. Na mayea ngewa nesa wĩthĩe meya mayĩw'anaa, meneena nesa. Mĩsyĩ ĩmwe andũ maineenanasya. Ona nĩw'aa ona mũũme na mũndũ mũka. Mũndũũme anonengwa lĩu nou, avindĩtye oou, maithi ũkoma. Maithi ũkoma yambĩĩa o kwĩka ati o mbola avindĩtye. O kwĩka ata kũkalakalya, kũkalakalya mũndũ mũka. Avindĩtye ki? Ĩĩ, mũka emanya vaa ve kyathĩ. Atasya, ai mwĩa vosya taa. Kana ayũkĩla weka ĩkata. Aivosya taa, etha nĩwamindwa, aivosya vaa kũtana, etha kakolovoi kaivuvwa pwa. Kĩvindu kĩilika ĩmwe mba. Kũvindĩtw'e. Kwĩvindwa. Andũ maĩle ũnene. Ĩsĩ, kau kooka saa tũkũea ngewa vandũ ya tano ũsuona makayo angĩ. Yu metwĩa mavinda amwe nĩvavikaa o vu kwĩthĩa nĩwathi na ũndũ ũla vekala nĩmwavĩtũka, no ketha mũũneenany'a. Ĩĩ. Na wĩthĩa nũndũ wa situation, ũndũ yĩilye, nũndũ labda ũthũkũmaa vaasa, ndwĩkalaa o vau. Nĩwĩmũkũlasya yu, anata ũthi no ketha vailye ũũ waĩlĩte kwĩka ata. Ĩĩ. Yu vaĩsa o mũkilanĩlyo. Yu vindi ndũkew'a ũu. Na imagine vandũ vu nĩvakilĩtwe, nĩvatheata. Yu, how do you even do it? Kwa mũndũ. Yu ona mũndũ ũsu akololoa ata pasa, seriously. Yu kwĩthĩa, amwe no mololoa nũndũ ona mathĩna make onake. Lakini natũnĩtie, ndisi kana nũkũnĩte visa ĩsu ya mũtwe si tũtwĩ andũ, eh? Na nĩ imagine ũndũ wathata wĩthĩa ona ũtenda ũsemwa ĩ mũndũ. Kana ũtekwenda ona, yani, ũblokĩte mpaka mũndũ ũsu mũyũvikĩanĩa. Yu mũko ũtwĩka ata, yu vaa katunda gani mũtũnũka ĩngĩ, yu mũkilanĩlye seriously. Yu kwĩ andũ eka yu ũkwona wĩ ũndũ strange. Kwĩ andũ maishi o maisha asu kwa kawaida. Nũndũ basically mo mayũneenany'a, maĩ kyaũ. Kũea ngewa ĩ kũseo. Andũ maneenany'e, na siri aĩ siri ya kũea ngewa nesa. Ĩĩ. No kũthima ndeto. Ndũkaneene ndeto sya ũthatathatya andũ ala angĩ. Ndũkew'e wĩ careless na ndeto syaku. Nũndũ ndeto nĩsyũmĩasya. Ĩĩ. Ndeto nĩsyũmĩasya ngoo. Ũketha ndeto ila waneena, na ti ndeto syĩ syoka. Meko, kwa Kĩsũngũ twĩtaa attitude, yu ndĩsĩ kwa Kĩkamba kĩtawa ata. Ũkethĩa mũndũ ũsu no wene, onetha ndaũkũneeny'a naĩ. Ũmwĩĩ ũndũ wake ũkũũkua na ũkũũmilamila wĩneena nake. Ĩĩ. Nũkwona mũndũ ũsu nĩ careless. Mũndũ ũsu nũkũvũthya, nũkũvũthya kĩla ũmũtavya. Yu wĩthĩa ũneenany'a wa mũthemba ũsu ndũetae ũvosyo. Ĩĩ. Na nĩyo twasya ĩ, andũ maye ngewa. Na mayea ngewa nesa, thima ndeto syaku ila ũneena. Neena na ũthimĩte, ona ĩkava mũndũ ũsu ũvindĩtye. Mũneena ũmũvindĩtye, kwĩ ũla ũkũneena naĩ, akakũũmĩsya ngoo. Zaidi. Zaidi. Kwoou andũ ũneenany'a andũ maye ngewa nesa, kyu nĩkyakaa mĩsyĩ nesa. Maye ngewa nesa, ũla matwaanĩte, maye ngewa na syana. Ĩĩ. Ĩĩ, wĩthĩa nũndũ ũseo. Thank you so much, Pastor. Na ĩndĩ mĩthukĩĩsya nĩ ataalamu anene nao mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩ vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM nthĩnĩ wa mĩsingi ya thayũ.